Keta fó todan ba ó-nia belun. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi iha ksolok loron foun ida ohin. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 253 iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ba ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu iha rai-laran no iha rai-liur, mak ha'u hadomi iha domin Jesus Kristu nian. Ita-nia tema reflesaun ba loron furak ida ohin mak dehan fraze badak ida-ne'e: Keta fó todan ba ó-nia belun. Belun doben sira hotu. Evanjelista São Lucas lori liafuan Jesus Kristu nian interesante tebes mai ita. Ba ita hirak ne'ebé gosta halo todan, fó terus ba ita-nia belun sira, halo sira la livre iha sira-nia moris. Keta fó todan ba ó-nia belun. Jesus Kristu dehan liafuan ida-ne'e: Halo ba ema buat ne'ebé ó gosta ema halo ba ó. Ita bele haree iha São Lucas, kapítulu 6, versíkulu 38. Belun doben sira hotu. Halo ba ema buat ne'ebé ó gosta ema halo ba ó. Lalika halo ba ema buat ne'ebé ó la gosta atu ema halo ba ó. Diferensa boot ida-ne'e iha ita-nia moris, família, sosiedade, no iha instituisaun sira. Buat hirak ne'e mosu tanba ita ema nia lokoan. Ita ema hakarak sai Superman, ka ita ema mak iha podér tomak. Atu nune'e, ita koko atu halakon ema seluk ninia moris ho ita-nia an. Tanba ne'e, Jesus Kristu bolu atensaun ba ita. Halo buat ida ne'ebé ó laran hakarak, halo buat ida ne'ebé ó fuan husu, halo ba ema, halo ba ó-nia belun, atu nia mós sente felís, ka sente haksolok iha ninia moris. Maluk sarani doben sira. Se ita sente la di'ak buat hirak ne'e, lalika halo. Se ha'u konta ha'u-nia belun ida ninia moris aat iha média sosiál. Se nia konta fila fali hahalok ida aat ha'u-nian, se ha'u sente la di'ak, di'ak liu ha'u prevene an atu lalika halo buat hirak ne'e. Jesus Kristu hakarak hanorin ita atu la'o iha perdaun nia laran, atu la'o iha armonia, atu la'o iha ksolok. Tanba ne'e, pelumenus ita buka sai ema ne'ebé laran-luak. Jesus Kristu dehan ida-ne'e, imi buka sai laran-luak, hanesan imi Aman iha lalehan laran-luak. Lucas, kapítulu 6, versíkulu 38. Laran-luak ne'e oinsá? Ida-ne'e mak sai pergunta boot ba ita. Ha'u-nia laran-luak ha'u fó ba nia keta ha'u hein atu simu fali buat ruma. Laran-luak fó la hein atu simu kolen. Laran-luak fó la sura buat ne'ebé ó iha. Maibé laran-luak fó atu bele hetan ksolok, no nia mós bele hetan ksolok. La'ós ohin, la'ós agora iha mundu, pelumenus neineik atu bá to'o iha mundu ida ne'ebé ita hotu hein hela. Belun doben sira hotu. Iha profesia Daniel nian, iha kapítulu 9 versíkulu 4 to'o 10. Hodi aprezenta mai ita katak laran-luak ne'e ba ema hirak ne'ebé ita hadomi. Laran-luak ne'e ba ema hirak ne'ebé kuran domin. Laran-luak ne'e ba ema hirak ne'ebé hakarak atu hetan atensaun husi ita. Laran-luak ida-ne'e loloos mak moris tuir Maromak ninia hakarak. Laran-luak ida-ne'e loos mak hakarak la'o tuir lei Maromak nian. Belun doben sira, povu sira uluk agradese ba Maromak. Maibé povu sira-ne'e arrepende ba sira-ninia salan, hodi sira dehan: Na'i, ami sala. Tanba ami-nia beiala sira halo sala hasoru Ita-Boot. Tanba ne'e moe ida-ne'e tula iha ami-nia leten. Belun doben sira, ho nune'e, ho Jesus Kristu ninia hanorin ida-ne'e atu ita bele la'o ba oin. Liuliu, halo buat ida ne'ebé di'ak ba ema hotu-hotu. Jesus motiva eskolante sira no ita tomak: Imi buka sai laran-luak, hanesan imi Aman lalehan laran-luak. Imi buka sai di'ak, hanesan Jesus Kristu hanorin. Liafuan laran-luak nu'udar sasukat ida ba ita, atu ita bele to'o iha ita-ninia felisidade, atu ita bele to'o iha ksolok. Laran-luak ne'e loloos mak iha Maromak. Laran-luak ne'e loloos bele hatudu iha ita-nia an, ita ne'ebé simples. Ezemplu ki'ik ne'ebé laran-luak, hanesan inan ida fó susu ba ninia oan, atu hakarak oan ne'e bele hetan isin di'ak, atu bele moris hamutuk ho nia. Laran-luak ida ne'ebé simples. No laran-luak ne'e loloos mak iha Maromak. Maromak ninia laran-luak, nia husik udan-ween no mahon-ween mai tun iha ita, atu ita bele hetan grasa Maromak nian. Se mahon-ween ho udan-ween ne'e tun mai seidauk habokon rai, nia la fila hikas ba Maromak. Ita bele haree iha Isaías nian tomak. Belun doben sira hotu, halo ba ema buat ne'ebé ó gosta ema halo ba ó. Dala ida tan, ida-ne'e mak Jesus Kristu husu ba ita. Keta hanoin aat ema, atu ema labele hanoin aat ó. Keta rai ódiu ba ema, atu ema keta ódiu ó. Keta konta ema nia vida, atu ema seluk bele konta ó. Buat hirak ne'ebé sente la di'ak, koko, rai no hosik iha ó-nia an. Keta fó todan ba malu. Se ita fó todan ba malu, ikus mai todan ida-ne'e nunka sei atu husik iha ita-nia an. Ita gosta atu fó todan ba malu, iha ita-nia família uma laran hanesan kaben-na'in, feen-la'en, inan-aman no oan. Iha uma-kreda, iha instituisaun privada, iha instituisaun públiku, ka iha instituisaun sira ne'ebé ita horik ba. Keta fó todan ba ema. Se ita gosta fó todan ba ema, ita nunka atu sai husi problemas ne'ebé ita hasoru. Belun doben sira, Jesus Kristu hakarak lori ita-nia hanoin atu bele bá to'o iha Maromak ninia hakarak. Sai laran-luak. Maromak hatudu ninia laran-luak ba ita iha ita-nia moris loroloron. Ita sai laran-luak, Maromak sei haraik grasa ne'e ba ita, no ita sei hetan grasa ida-ne'e liuhusi ema wa'in nia tulun. Ema sei tulun ba ita nakonu naresin iha ita-nia moris. Iha Lucas kapítulu 9, versíkulu 1 ba to'o iha 10. Laran-luak ida ne'ebé Aman haraik mai ita. Laran-luak ne'e mak Maromak haraik ba Jesus Kristu. No Jesus Kristu haraik ninia moris ida-ne'e ba ita atu saran ninia an ida-ne'e ba Maromak. Liuhusi dalan mate nian. Ne'ebé iha Kuarezma nia laran prepara an atu selebra festa Páskua. Festa Páskua selebra ita-nia moris hi'as hamutuk ho Kristu. Belun doben sira hotu, fó buat ruma labele haree ba kores. Labele hein atu nia bele opta ba ita, atu nia bele hili ita. Fó atu nia bele haksolok, fó atu bele hatutan ninia moris. Husik bá, ema sira seluk mak koko atu hili ita. Ita labele hein atu ita fó nia hodi hili ita. Susar tebes iha ita-nia an se buat hirak-ne'e la realiza iha ita-nia moris, no la realiza iha ema ne'ebé ita fó. Ita labele halo todan ita-nia belun. Ita fó atu halo kmaan. Keta halo ita fó atu halo todan. Nia hanoin hela de'it bainhira ha'u fó fila fali. Belun doben sira hotu, keta fó atu halo todan ó-nia belun nia moris, maibé fó atu tulun nia bele hetan ksolok. Buat ne'ebé ita aprende iha loron ohin mak ida-ne'e. Laran-luak la sosa ho osan-mean. Laran-luak la sosa ho osan-mutin. Maibé laran-luak só bele sosa de'it ho perdaun. Mensajen ba ita iha biban kmanek, biban ksolok ida-ne'e, ba ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira iha uma no iha fatin ne'ebé de'it. Mensajen simples mak ida-ne'e. Atu sai ema laran-luak, uluk nanain muda uluk ó-nia hahalok aat sira.